speakers that we have as part of our, I feel like pure love of Christ is what we need to show at this time. But I'm just really grateful to the board members and to the family for giving us this opportunity to come and, you know, share our love and respect to you guys. But we don't want to take too much of your time. I guess today we'll just come in just to share a few memories and some of the sisters that knew, and the sister that passed away. So we'll just share a few thoughts and then say a few prayers and a hymn, and then we will be on our way. I know it's a busy time for you guys, and yeah, we just, you know, we're here just to support you guys as well, you know, part of the ward family. But just like to begin with our opening song and opening prayer by Sister Katanaka. Yeah, and the song is 294. 294. Yeah. Right. And then we'll Love and Hope. Love and Hope. Love and Hope. Love and Hope? Oh, yeah. Yeah, Love and Hope? Yeah. Okay. Ready? There is beauty all around. One, two. There is beauty all around when there's love and hope. There is joy in every sound when there's love and hope. Peace and beauty be our pride, smiling sweet on every side. Kind of softly sweetly glide when there's love and hope. Love and hope. Love and hope. Time goes softly, sweetly glide when there's love and hope. Kau tangata lotu, ʻoku ou fiemaʻu pē heʻemau uooti ke u lotu faka-Tonga pē. Tau lotu. ʻOtua ko homau Tamai Taʻengata, ʻAfiona, ʻi he ʻaho ni, ʻoku lava ke mau pē lotu ke mau tui, mau fakamālō kiate koe ʻi he ʻofa ke mau tauhi kotoa pē, ke fai mai ke mau tui. Mau pē ʻa kimautolu, mau malu e fale ko eni, ʻi he faʻē ko eni. ʻOku ke ui mai ke ne foki atu, ʻo ne talitali, ko e talitaliʻanga, ngaahi laumālie, ke teu, ke mau toe, ke toaki, ke mau ʻAfiona. ʻOku fakamālō kiate koe, ko ia ko e moʻoni hoʻo ongoongolelei. ʻE toe fakafoki mai ki he kuonga fakaʻosi ni, ke lava ke akoʻi ai ʻa kimautolu, ke mau ʻiloʻi, ʻoku taʻengata ʻa e fakamoʻui. Neongo e Tamai ʻa e tangi, mo e mamahi ʻoku hoko he fāmili, ko ia ko e mole e faʻē ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e fiefia, pea mo e ʻamanaki lelei ki he kahaʻu, ko ia ke lava ke mau ʻiloʻi, ke mau toe foki atu ki he ʻAfiona. Mau fakamālō kiate koe he ngaahi faingamālie kotoa pē ʻoku lava ke tuku mai ki he faʻē ko eni. ʻI he ngaahi ngāue kotoa pē naʻe lava ke ne fakahoko, ʻi he akoʻi ʻa ʻene fānau, pea pehē foki ʻene fakamokopuna. Ko e faingamālie ko ia ʻoku lava ke mau fiefia kotoa ai, ki he ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku ke tāpuekina kimautolu. Foaki foki kia Kata mo Lātū, Tamā, ʻa Samu, Lieta, pea pehē foki e toenga e fāmili. Ke nau maʻu ʻa e nonga mo e fiemālie, fiefia e faʻē ko eni, ke lava ke ne foki atu, ke ne feʻiloaki mo Husepāniti. Kuo pau ke mau fou ʻi he hala tatau pē. Ko ia Tamai, mau fakamālō kiate koe ʻi he ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku ke tāpuekina kimautolu. Akoʻi ange kimautolu, ke lava ke mau teuteu kimautolu, ke kuo tali lelei ʻe Senila Noui, ko ʻene maʻu e mateuteu ko e ʻuhinga, ʻene foki atu ki he talitaliʻanga. Ko e Tamai, ʻoku mau hanga kiate koe he houa ko eni, ʻEiki, fakahā pē muʻa e lotu nofu ʻoku mau fai, ʻi he folofola moʻoni ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Just like to thank everyone for lovely hymn and Sister Katanati for the opening prayer. I guess at this time, just in respect of the family, we just thought we'll just open up the floor to some of the members that might have known the sister, and they just want to share some memories, if that's okay. But I'll just leave it there, and then some of the members can just share some memories of, so, thank you. Brothers and sisters, we're grateful to be here today, and what I want to share from Sister Kata's mom is, I want to share the memory that how I met her. I met her in church. I never met her before. Sister Kata bring her mom to church, and I met her when she was in sacrament meeting. I remember to approach her twice and talk to her a little bit. And she was very sweet. And she just listened to me and agreed for what I said. But I just want to express in behalf of the Relief Society sister and the family of Sister Kata, our love and respect in this time. And I just want to say that what a blessing that we having a gospel that we understand about the plan of salvation. And I know that in this time that we are with you, thinking on you in this time, and hopefully that you can feel some comfort in this time. I just want to express my love to the family in this time, and I just want to say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Hingoa ko ē Vaea, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai ʻema kiʻi koneki ai, ʻoku ou Vaea mo au, ʻoku ou tuha ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e fāmili ko e siʻisiʻi taha na mau ko e siʻi ko e tuʻunga ko e lahi e ʻilo, lahi e ʻilo mo e lahi e hē holo e fonua ni. Ko ia naʻa ku maʻu ha fiefia ki he tokotaha ko eni ʻi he ngaahi koneki ko ē. ʻOku ʻilo pē ʻoku ʻi ai ʻema koneki. Ko au ia ʻoku ui ko Teiko Vaea. Ko Teiko Vaea. Naʻa ma kiʻi pōtalanoa mo e tokotaha ko eni. Naʻa ma fuʻu maʻu ʻaupito e ʻa e māfana. ʻE ma talanoa ko e koneki ongo vaea ko eni. Ko ia ʻe ʻOlivia Folau ā. Tā sīpinga lelei naʻa ke fakahoko kiate au. Neongo e taimi nounou pē naʻa ta fevahevaheʻaki ai, ka naʻa ku maʻu ha, naʻa ku ongoʻi, maʻu ʻa e ongoʻi mo e ʻofa kiate koe ko hoku tuofefine koe. Ko maʻu ha ʻofa lahi kiate koe, pea pehē foki ki he fāmili, Vailahi fāmili, ko maʻu ha ʻofa lahi kiate kimoutolu hono kātoa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa maʻu. Tuʻo taha mai mahalo pē ʻaʻahi, hangē ko ʻeku lau. Tuʻo taha pē ʻoku ʻeva mai ki he tokotaha ni, fakalea mai ki ai ʻi he ʻapi ko eni. Ka ʻoku ou kei maʻu pē ʻofa tatau ki he tokotaha ko eni, neongo naʻe ʻikai ke toe siʻi e ʻasi mai mo e. Ko ia pē kiʻi fevahevaheʻaki mo e ʻofa mo e talamonū ki he fāmili, hangē ko ena naʻe fakalea ki ai kimuʻa. Hala ko eni kuo pau pē ke tau fou kotoa ai. Pea ko e ngaahi taimi pehē ni, ʻoku ngofua ke tau tafi hotau laʻimata he ko e konga ia ʻetau ʻi he māmani ke tau feʻao mo e ngaahi meʻa ko eni, pea ʻoku fakangofua ke tautolu ke, ʻoku faingataʻa ʻa e māvae, ko e meʻa faingataʻa ia, ʻikai ko ha meʻa faingofua. Ko ia ʻoku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi eni ki he Vailahi family. My love and appreciation for you and your family for the way you conduct yourselves as we communion in the Lincoln Ward. I appreciate everything and the love that you have, that they have shown, especially the legacy, and I'm sure that was passed along for this lovely lady. Folau ā, tuʻa ʻofa atu. Pea ko e fuofua taimi ia ke u feʻiloaki ai mo Senila, ka ko ʻeku meʻa lahi mei ai ko e fineʻeiki naʻe loto māʻulalo. Ko e fanongo ki heʻene ngaahi vahevahe ʻi heʻemau lēsoni ʻoku mālohi ʻaupito hono ongoongolelei. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito e taimi naʻa mau kalasi ai, ʻene ngaahi vahevahe mo e mahino ʻoku ne maʻu ʻo lava ke mau kaungāako fakataha mo ia ʻi he ongoongolelei. Ka neongo ne siʻi fuoloa ʻene puli koeʻuhi ko e mahamahaki hono sino, ka ʻoku mau fakamālō pē ki he Tamai Hēvani kuo ne maʻu ke feituʻu ʻo nonga mo fiemālie, ʻikai ke toe ʻi ai ha mamahi pe ko ha faingataʻa. ʻA ia talamonū kia Patu mo Sete pehē ki he fanga tokoua kotoa, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Fakatauange pē ke hanga ʻe he Tamai Hēvani ʻo ʻoatu ha nonga fiemālie kiate kimoutolu ʻi he faingataʻa ʻoku tō ʻi homou kiʻi fāmili. Ko ia pē, mālō. Just on behalf of the bishopric and Anglican Ward, we just like to send our regards to family. I know that there's a few of them that are not here, but they send their regards to everyone, especially the Katas. And yeah, just send their love and appreciation, you know, for all the work that you do for the ward. And, you know, I know with sister that passed away, I think for myself, I did not see it that often, but I knew, like, through, you know, Brother Kata, he's always, like, you know, communicating with me that he's going to, you know, look after mother-in-law and, you know, cook the food and that. And, you know, I always just, you know, respected that, you know, like, he's always ringing me up just to, for the calling and, you know, anything to do with family, you know, I tend to just, yeah, hey, I've got to do that first. But just, you know, deepest condolences to the family. Yeah, just to Brother Kata and your wife, just anything that you need from us, just let us know. But we just want to share our love from the ward, and we love you guys. And appreciate you guys. I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. I guess that comes to the end of our service here. Just like to thank those who spoke as well. But yeah, we're just like I said, we don't want to take too much time. You know, there's probably a few families that need to come and see our sister here. But yeah, just a deep love and gratitude to the family and, you know, to the Katas. We just really love you guys. But yeah, we just want to finish off. Get Brother Patterson, if you want to say a closing prayer. And if we could sing the hymn 152, and God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. One, two. God be with you till we meet again. By his counsels guide upon you. With his sheep soon to enfold you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. Our gracious, eternal Heavenly Father, as we gather together at this time to celebrate the life of Sister Olivia, we are grateful, Father, for thy Spirit that has been with us. We ask that as we depart as members of Anglican Ward and others that have been visiting today, that thy Spirit may continue in this home, and that thou would comfort, and thou would bless those who are mourning at this time, that they may be comforted and that they may be at peace. We grateful, Father, for the plan of salvation and the knowledge that we have that we are able to see our loved ones again. We pray, Father, that we will always be mindful of the sacrifice of thy Son, Jesus Christ, and his atonement, and the role that it plays in our lives, and that with that knowledge we are able to understand and do those things that will help us to return with all our families in the hereafter, in the eternity. We are grateful for our leaders, we're grateful for our living prophet, President Nelson. We're grateful for the leaders that we have, even down to our bishop and our Elders Quorum presidency. We are grateful for their leadership. We are grateful for the priesthood that they hold. Once again, Father, I'd like to leave our blessings in this home, leave thy blessings in this home, that everyone here will feel at peace and comfort the family and extended family of our good sister. We ask for these blessings at this time. We do so humbly in the name of Jesus Christ. Amen. Just want to say thank you for everybody I'm sorry that I'm not here to speak on behalf of my family, but everyone was looking at me to say something, and yeah, just want to say thank you, everyone, and also the bishopric. My mom always loved Lincoln Road, but the only thing that she went to the Tongan ward because of the language. And she always want to share her experience and her knowledge with other people, and that's why she went to the Tongan ward, but her heart always in the Lincoln ward. 'Cause, like, not only that she made new Palangi friends, and not only that, but and the Tongan friends as well. And just want to thank you for individuals. I can't say names, but individuals, thank you so much for everything and for your love and support us in these difficult times for us. I know sometimes we understand the plan of salvation, but sometimes I can't help myself, because I'm always with my mom since when I grow up. 'Cause my siblings, they are well educated, and they left home for more opportunity, like education and stuff. But for me, I didn't have a good education, so that's why I stayed back with our parents back at home, and I always learn the best lesson from my mom, which I never learned it from the university or any other way. But I'm grateful that my mom taught me everything by her example. I'm not perfect, but I'm always trying to follow her example. I just wanna share one thing that I learned from her. She always served others and never expect anything back from anyone else. And she taught us the same thing. I reflected during the COVID. It was really hard for us. But the ward, Lincoln Ward, always there for us. Always support us. Like Aho said that I'm glad to meet Aho family. That's my mom's family. And she always loved to go there to talk with Aho about their family, about their, like, royal family and stuff like that. But, like, and also everyone else, like, helping with shopping and love, and also Kalisi and Sister Katanape and everyone else in the ward as well, with your loving and caring, and also the Relief Society. She enjoyed the cookies that you dropped off the other day while I was away. She really enjoyed. She asked me, "Oh, can we have the cookies?" And I said, "Oh, yes, help yourself." And I said, "Look, we have our English ward coming visit me, but where's your ward?" And then she just laughing. But, like, yeah, I just want to thank you once again for everything that you guys have done for us in our family. And we love you, and we do much appreciate it to you. In the name of Jesus Christ, amen. Yeah, before you go, something for you to take home. Again. Sorry, we only have the islanders food. You guys have to try it. So heavy. Why are you hiding there? That's my sister. Yeah, that one. I have the Saame 34 veesi 8. Mou kamata ki he ʻEiki ʻo ʻilo ʻoku sai. Monūʻia ka ko e toʻa ʻoku hūfanga ki ai. ʻAho mo e pō ʻeku talaloto, ke ke tokoniʻi au ʻi he fononga ni. Lahi e taimi ʻeku feʻauhi, Fakamālō ka ko haʻo ʻofa fai ʻe Sīsū he ʻakau ʻo Iāue, hono ngaahi kafo ne mamahi ka tau hao.